9 Indosiar. Rabu tanggal 10 Januari 2024 malam ini berlangsung meriah. Apalagi dimeriahkan oleh Lesti Kejora, Rizky Billar dan Abang M. Malam puncak pertama konser 29 tahun Indosiar luar biasa bertabur bintang. Yang lebih spektakuler Iwan Fals yang berkolaborasi dengan Lesti Kejora di awal tahun ini bakal menghibur pecinta musik. Konser keduanya terjadi dalam acara ulang tahun Indosiar ke-29 tahun, bertajuk Konser Raya 29 tahun. Direktur Programming SCM Harsiwi Ahmad dalam keterangannya mengatakan, konser nanti akan mempertemukan artis besar Indonesia. Mulai dari yang fenomena, juara talent shirt Indosiar, program-program unggulan Indosiar, serta fenomena menarik di masyarakat. Di konser raya 29 tahun ini akan menghadirkan berbagai kolaborasi luar biasa dan serba pertama kali. Sang legend Iwan Fals akan berkolaborasi dengan diva dangdut Lesti Kejora. Lesti akan membawakan banyak lagu, salah satunya Ikan Dalam Kolam. Selain itu juga Lesti akan tampil bersama tiga diva muda, yaitu Lyodra dan Putri Aryani. Lalu ada juga kolaborasi lintas genre musik yang menyuguhkan duet Ratu Dangdut Elvy Sukaisi dengan diva pop Indonesia Rosa. Mereka akan saling membawakan lagu masing-masing. Tak hanya itu, duet ayah dan anak serta keromantisan para pasangan artis juga akan ada di panggung konser HUT Indosiar malam puncak pertama malam ini. Mereka adalah Rizky Billar bersama Abang L dan Raffi Ahmad bersama Rayenza. Kemudian, keromantisan pasangan artis Indra Bekti dengan Aldila yang akan menghiasi panggung konser HUT Indosiar malam ini. Untuk pertama kalinya, sang living legend Iwan Fals akan berkolaborasi dengan diva dangdut yang lahir dari rahim Indosiar, Lesti Kejora. Untuk pertama kalinya juga kolaborasi Ratu Dangdut Elvy Sukaisi dan diva pop Indonesia Rosa bakal terjadi di malam puncak HUT Indosiar luar biasa ke-29. Sang Ratu Gebor, Inur Daratista, juga akan tampil di panggung Indosiar melalui The Girls Asia berkolaborasi dengan Desi Huang. Selain itu, ada pula penampilan menggemaskan dari Cipung yang berkolaborasi dengan Abang L bersama sang ayah, Raffi Ahmad dan Rizky Billar.